Tua hi Rajasthan Kota muna Seven Wonders of the World kiti park aumin, hiche a chu kagolpa toh gache lhon ding, aum jouse kahin khol lhon ding, athu kahin simlhah jong um ding, kahin seitho jong um ding, ina ngaicheh diu ahi e. Hiche lai hi Krishna Sagar Talab akiti. Talab ti chu dam tina ahi. Tua hi Nagaland, Manipur, Assam, North East lam chu kho jing ding ahitan. Rajasthan hi kho jing lou lai. Hoitah kho vah nalai ahi. Time zone hi 1.5 hour, 1 hour, 40 minutes, 30 minutes ti ho ahi. Kikhel ahi, Rajasthan, hilang India sung lam le North East lam. Sopi jouse henga kahin seinom chu Eternal Hope Ministry India kithopinan ave jousen subscribe, share, like ana bol cheh u hite. Hiche Kota dinga market, amun hiloi Gumanpura market, hiche lam chu ahi e. Seven Wonders of the World amun kalhung lhon tan park, gate na ticket chule lutna dinga counter ticket kakilah lhon a, kagalut lhon ding ahitai. Sopite hon akibol, akisei jouse hi phatechan ana ngaisuh kei u hite. बाद में देगा ना, अभी दे। बाद में देगा। ओके। Hilai mun hi Seven Wonders of the World jouse akholnau amun chu kalhung lhon tai. Amun kalhung lhon tai. Entrance ticket 5768. Hiche lam ho hi abona parking. Hiche lai khu kamu kha lou, Modi Group akiti. Anom tah e. Let's go now inside and check out what is there. Leiset chung continent chom chom a um ahin. Asia, Europe, Africa, America. Tun asung kalut lhon tan, Seven Wonders of the World asunga, park sunga ipi um ham gakhol chil tau hite. Hitia hi, nilhah sea family ho hung uva ave dinga hung ahiuve. Chu amun akisung pon. Tua hi next a khu pyramid. Pyramid of Giza. Hiche Pyramid of Giza hi. Amun anom e. Amun vang anom mong mong. Pyramids of Giza. Seven Wonders of the World a athupi loi. Tuchan geiya koiman akisem dan jong hejou jai lou. Pyramids of Giza. Kota city a, hiche Kota Rajasthan government in asem a park, Seven Wonders of the World atiuva. Park min hi, hitia hi atah le jeng u ahi. Hiche ani channa ahin. Pyramids of Giza. Ani channa. Lai hin athu kisun in. Great Pyramids of Giza. It is the only one of the famous seven wonders of the ancient world that still stands. It is the Great Pyramid at Giza, Egypt. It is 230.42 meter long and each side 136.16 meters high. It is made by stone blocks. The model of Great Pyramid built here is having height about 7.5 meters. Hiche hi Kota, Rajasthan muna um ahin, Rajasthan government in asem a mipi vet dinga akoi chu ahi. Abana hi India a Taj Mahal, Mumtaz Mahal. Shah Jahan in ana sa Mumtaz Mahal chu ahin. Chulai hi park tui ima hung kikho a. Mipi family ho time pass bol a hung uva hitia hi hung kihui lhana a man u ahi. Keini jong, Oya pu toh, khopi in eipui a. Tuni lha hi ka kihui lha hon dan ahi. Phat seh a, Rajasthan ka che seh le, u khopi in eilungset in, eipui le hin hiti hin, ama pangin, ama chunga jong sei jou lou, kipa thu ka phong e, Pathen in phatthei boh hen. Lang hin, Mumtaz Mahal, Taj Mahal hi, achanchin akisun kit in chu ga simdoh u hite. Hiche Hindi a kisun ahin. Hichu Taj Mahal ahin. Taj Mahal chu ahin. Taj Mahal India a um ahin, line a thu hin simdoh inge. Taj Mahal, it is a white marble mausoleum located in Agra, India. It was built by Mughal Emperor Shah Jahan in memory of his third wife, Mumtaz Mahal. Construction of the Taj Mahal began in 1632. The principal mausoleum was completed in 1648, and the surrounding building, sand garden were finished 5 years later. Its height is around 35 meters. The model of the Taj Mahal built here is having height about 7.5 meters. Hiche Rajasthan government in hiche a model, Taj Mahal model a asah hi 7.5 meter ahi. 7.5 meter. Aban chu Statue of Liberty. Statue of Liberty. Aban hi gache kit u hitin Statue of Liberty. Statue of Liberty. Abana hi Statue of Liberty. Sangtah in akitung in. Hiche lam khun a view jong hi gave utin. Lou teng le hanging bridge jong kan vetsah ding ahin. Hiche hanging bridge ahin. Hanging bridge hi khatvei a dinga repairing ache lai ahin. Hiche hi London a um ahin, hanging bridge hi. Achanchin chu lou teng le kan simdoh ding ahi. Tuin Statue of Liberty. Chamlhatna milim, songlim chu laiya hi Rajasthan government in atungin. Hiche hi kan vetsah kit ahi. वाह, बहुत बढ़िया। थोड़ा मुंह इधर करो, मेरी तरफ और करो। Statue of Liberty. Achanchin hin simdoh ing kati. Sorry, ha? Statue of Liberty. It's okay. The statue was a joint effort between America and France, and it was agreed upon that the American people were to build the pedestal and the French people were responsible for the statue and its assembly here in the United States. Pedestal construction was finished in April of 1886. The statue was completed in France in July 1884 and arrived in New York Harbor in June of 1885. The statue was assembled on her pedestal in 4 months' time. On October 28, 1886, the height of the statue is 46.50 meter over same height pedestal. The model of the Statue of the Liberty built here in Kota is having height of about 5 meter over same height of pedestal. Hiche Kota a um chu ahin, original mong mong a Statue of Liberty hi 46.50 meter, meter 46 le ti ahin. Hinla hiche model Kota a sem u hi 5 meter a sem u ahi. Tua hi Leaning Tower of Pisa, Italy khopi a um chu iga vetlhah diu ahin. Motion hi gangchel chel a kibol ahin. Ajeh chu vet dia lom jouse ivet jou theina diuva chu themkhat speed kigansah ahi. Ana ngah hat u hite, ave jousen phun louvin ana ngah hat u tin hoitah ivet soh kei diu ahi. Leaning Tower of Pisa. The Leaning Tower of Pisa is one of the most remarkable architecture structure from medieval Europe. It is located in the Italian town of Pisa, one of the most visited European cities. The construction of the Tower of Pisa began in August 1173 and continued for about 200 years due to the onset of the series of wars. The Leaning Tower of Pisa was designed as a circular bell tower that would stand 60 meter high. The model of the Leaning Tower of Pisa built here is having height about 18 meter. A original mong mong a atah a Tower of Pisa kiti chu asan nan 60 meter ahin. Laiya asem u hi 18 meter, meter 18 na sanga asem u ahi e. Abana ache kit u hitin langa khu ipi mu thei um am. Kota dinga hiche hi one of the renowned park ahitan. Mi jouse kihuilhana le mi jouse hiche a hi hunga phat family hon tiffin hihen lang ahilouleh ipi ham neh thei jat chom chom ahin kipoh uva hung kihuilha ji ahiuve. In, hiche masang chun hiche lang ga che, hitin la dil hi hin vetsah inge. Hiche Kota khopi sunga dil aumin. Hiche hi dil ahin. Ahoi dan dan hi anom anom ahi. Tun hiche khu gave kit u hitin. Aban bana thusim hin sei diu ahi. Tua iga vet diu hi Eiffel Tower, Paris khopi a um chu ahin, aloupi in, athupi mama jengin, khatvei dinga chu tower sangpen ana hin, aga veu hite, lunglut tah in ana ve cheh u hite. Asa thupi e, hoitah in gave u te. Athupi na lom lom e o. Camera aneo behseh in adol jou tapoi. Achanchin Eiffel Tower. Eiffel Tower. The Eiffel Tower was constructed during 1887, 1889 in the International Exhibition of Paris. It is 320.75 meter high, including antenna. This is made of steel and it was the world's tallest building until 1930. The model of Eiffel Tower built here is having height about 30 meter. Original, atah mong mong a chu 320 meter a sang ahi. Hinla Kota muna hiche a Eiffel Tower, Paris khopi a um Eiffel Tower a model a asem u hi 30 meter a sanga bou asem u ahi. Gah ve tou u te. Gah ve suh kit u te. Hichan chu ahi in, abana hi. Let's go and check out. Gam neilou apoimo tai. India a Manipur, Nagaland, Mizoram, eimi kiti Kuki hihen, Zomi hihen, Zo chaten gam tum inei lou apoimo tai. Ave kit u te ipi ham. Christ the Redeemer. Brazil gam a um Christ the Redeemer kiti chu ahi in. Ana ngai u tin. Achanchin. Christ the Redeemer, the most important monument of the Catholic parishioners. The statue of Christ the Redeemer is located at the top of Corcovado Mount. In the entire monument of statue of Christ the Redeemer is 38 meter high, with the statue accounting for 30 meter and overlooking the city of Rio de Janeiro, is one of the tallest statues in the world. The span from fingertip to fingertip is 28 meter. The construction of the statue had begun in 1927 and completed in 1931. The model of Christ the Redeemer built here in Kota is about 6 meter high mountain and about 2.5 meter high statue. Atahtah Christ the Redeemer asan dan chu 28 meter ahi in, hinla laiya 6 meter lhanga, lhang hong hi aga sem thu uva, Jesu Christa cross a akikhet beh lim, adin lim hi avetsah u ahi. Hichan hin tin, khatvei dingin Christ the Redeemer, Seven Wonders of the World ho chu, khu langa kon khun ahin kipan in, ahin kivetsah in, tuin Christ the Redeemer in akichai in, tua hi phat chomkhat break. Hiche Seven Wonders of the World Kota muna ache jouse an nehna dinga kisem canteen ahi in, restaurant, family restaurant hin tin, lai khatvei amun jong anom in. Ga kikijap le kalung ahi jenge, kitom dih hen lang, anop dan a. Lai hi family restaurant ahi in. पूछता हूँ क्या मिलेगा। हेलो भैया, क्या मिलेगा? डोसा वगैरह मिलेगा? डोसा ही नहीं है। डोसा नहीं मिलेगा, ये ओनली यही है ना? ठीक है, ठीक है। Lai hi neh thei ima kijohna ahi. ओ लेमन, लेमन, उधर में लेमन है ना वो। हाँ, हाँ, वो दिए। दो ठो दिए, दो। लेमन कितना? दो। एक नॉर्मल दिए। नॉर्मल, एक ठो। कहाँ? पार्क में मिलेगा। हाँ, हाँ, यहाँ में। कितना है प्राइस? 20। 20। वाह। ये नहीं लेना? ये नहीं लेगा, sorry. 20। Online payment होगा? कैश। ठीक है। मेरा जा रहा है। दो लेगा। 40। दो ले लो, 40। 40. 40, 50 kape, 10 hin le. फिर वहाँ दिखाओगे गाँव में? व्लॉग में आएगा, आप भी देख लीजिए। काय में आएगा? व्लॉग, हमारा व्लॉग यूट्यूब में आएगा, ठीक है? ओके। ठीक है, नाम क्या है भैया, बताओ। Lovely super shop. Okay. कितना साल हुआ यहाँ में? 5 साल। बढ़िया। Thank you, thank you, God bless you. Tua hi Seven Wonders of the World kavet jou hon a hotel a golpa toh an ne dinga kache pet hon ahi. Tuni lha ahi. Phat si a kache le kava le che a. An le tui sum le pai lenna ticket hin lang ipi jong le. Ei ngaitopi jing chu kup ahi. Kei dinga ka best friend. Phat in a eitupi ahin. Hia chu an neh khom dinga hotel a kaga che hon ahi. Hotel. Lamka hotel ahin. Right now, leaving the hotel after dinner. Phat chomkhat Seven Wonders of the World, Kota muna park nga ga kihui lhana. Phat hong kinei jeh a kiche ahin, gavil gunset ding le, ga kivil thei lou ding ahin. Hijeh chun mission trip Rajasthan kiche a, na kitong khop set ahin. Hapta ni lang, ahilou le lhakhat ding chet na kitong a, ahung kikile jou phat na hi. Laiya ka loipan, Seven Wonders of the World, Explorer gabol hite, ati jeh a chu ka kalson hon ahin. Hung kile hon in, ka vet jou hon in, an ka ne hon in, tuin room sung ka hung lut hon tan. Viewers jouse henga kipa thu kahin sei e, Pathen in phatthei boh un lang, chuteng le Pathen in hetbena eipeh uva ahile, ahung lhung ding nikho hoa machalna le khantoupina einei sah u hen lang, chuteng le aban ban a hi Pathen thu hen lang chele vale na ho upload kin bol jing ding ahin, viewers jouse, subscriber jong lhomcha bou ahi nalai in, hijeh chun Eternal Hope Ministry ka ngailu ti jousen Pathen mina, hiche video namu teng le Eternal Hope, tonsot kinepna neilou laiten anei theina dinga kikalsong jing ahin. Hitobang travelling vlog kiti ho, hiche hi bol ding jong akipon hijongle, hitia chu iche le vale na jouse record kibol a, update kihin bol jing ahin. Ka kipah e, Pathen in nabonchauva phatthei naboh u hen, subscriber jouse nabonchauvin, nabonchau chunga kipa thu kasei in, chuteng le Pathen in na insung u, na hinkho, lhagao lam, tahsa lama halna, damtheina, nape jing tauhen. God bless you all. Thank you.